srce mamino, šta ti radiš svoje mamici, ha? Šta sam ti rekla za o tu dudu? No stop tu dudu cusniš, samo... Ja šta je, ti viš mene na ljuti, ja ću tebi kosa raščupat ovako, jesmo čula? A ja mama, bez ove dude nikako ne mogu. A Modeira, ti moraš ostati dudu, još malo ćeš u školu, pored se sva djeca smiju u školu zato što nosiš tu dudu. Ja i ti se moramo dogovoriti nešto. Šta ćemo se ja i ti mogu dogovoriti, aj? Evo ovako, Dejla, ako tu dudu ostaviš, ne budeš je više sala, imaš od mene 100 maraka, mama će ti dati 100 maraka, moraš sve kup šta hoćeš. Dobro, daj mi mama 100 maraka, onda ja više neću sad ovu dudu. Dobro, mama, evo ta ova stoja i tu dudu da si dala vama. Daj mi dudu vama, evo 100 maraka i onda sad za poslu, ne budu više da sala ove dude. Dobro. Jo, ja sam ja pametna. A ja sam se rad 100 maraka. A meni je mama rekla da ne smijem sad onu dudu. A zato mi nije rekla da ne smijem ništa ove dude. Pa ti mama i opet sad se šutio dudu. Jer sva tebi rekla da ne smiješ sad dude i davat 100 maraka. Jesi mama rekla, a rekla si da ne smijem ješ onu prvu dudu. I ja 100 maraka ne dam nazad. Vidj, stvarno, pa ona je upravo, ja sam je rekla onu dudu, a nisam rekla ovu drugu. A što me zeznu djete, a krute stvori, dragi, šta sad nema više parada i nu drugu joj uzmem.